phakathi kwabazalwane ixesha elide kubalulekile ukusichazela uba uThixo uphethe njani ungafiki sizovuthela singakwazi uba kule ndawo uhleli kanjani. Amen. So ndibonga uThixo ke bangcwele ondigcinileyo ndikude kunani. Bengade ngithi ngaphela entsukwini ndilanda ndibuyele emva ndibona iinceba zikaThixo. Ndibona ubukhulu bakhe bokuba uThixo akugcine uthembakele ungekho phakathi kwabazalwane. uThixo akugcine uthanda yena futhi kungekho nesikoko sokuba ingase ungaphila okunye ubomi. Kunento endayifunda apha ekusindisweni ukuba xa usindisiwe lathi iBhayibhile ethi ukuba sisidalwe esitsha ndiqaphele into yoba kwa ingqondo yakho iyatshintshwa nangendlela izinto ezi ozifuna ngayo ufumaniseka uba awufani indlela ofuna ngayo nabanye abantu abangenaThixo. uThixo uvela kwenze ezi zinto abantu bazibona zinhle zisuke kuwe zibembi, ezi zinto ebantwini zimbi zisuke kuwe zithina zibenhle. Praise the Lord. So ndibulela uThixo njalo ke ohlala ihamba nami eligcinile athi uDavide uYehova ngumalusi wami ngoba ndihambe emfuleni wethunzi lokufa ndiyikoyika kubi ngoba uThixo undikhathala. So ndibonga ukukhathalelwa nguThixo njalo ngoba ndingekho mhlambi kodwa uThixo endigcinile. Praise God. So share that verse ngicela sithi incwadi ka1 Samuel chapter 4 1 Samuel chapter 4 verse 11 ngicela nje umuntu ophethe iBhayibhile esiXhosa ngincede ngiyafunda 1 Samuel chapter 4 verse qale phambi verse 11. Lihle izulu lapho verse 11, yes. Ingubo zayo zikhazukile inomhlaba enhloko yafika nabo ehleli esihlalweni ecaleni kwendlela ebonisela ngokuba ibigubha inhliziyo yakhe ngenxa yenhleya kaThixo. Yafika indoda leyo yawuxelela umzi wasitsho isililo wonke umzi. Wathi uEli waliva uEli izwi lesililo wathi lelani na elilizwi lalenhlokoma. Indoda leyo yakhawuleza yeza yamxelela uEli. Kaloku uEli ebeminyaka 98 ezelwe, amehlo akhe enorhatyazo engenakubona. Yathi indoda leyo kuEli, ndingulo uvela enkosini mna, ndisabe enkosini namhlanje. Wathi yena, kuhle ntoni na nyana wam? Waphendula umbiki wathi, asabile amaSirayeli phambi kwamaFilisti, kananjalo babulewe kakhulu abantu. Kananjalo oonyana bakho bobabini bafile, oHofeni noPhinehasi. Ityeya kaThixo ithinjiwe. Kwathi akukhankanya ityeya kaThixo, wawayesihlalweni sakhe eqethuka ngomva ngasecaleni kwesango.
ilungu lentaba wafa. Amen. Baba nalizwi lakho Nkosi nasekuhlweni. Thetha ngalo ngongcwele egameni likaYesu. Amen. Apha sifunda khona abazalwane, if esibona apha kuthethwa ngeEbeneza. Amen. Yeah. Ngicela kufundiswe kakhulu emini apho lo mbono wokubana le local church ilontsha ukanye celebrate ukugcinwa nguThixo through challenges abathe badibana nazo. Ekusindisweni normally xa sihamba ijeni noThixo kuba khona izinto ezinhle nezimbi esihlangabezana nazo. Kodwa le local church ibone kuzo zonke izinto mhlamba abahlangabezene nazo babone uThixo ethembakele kuba makuthiwe Ebeneza. Praise the Lord. Abakhange bafike kwi-level where bebona uba uThixo ukhe wanexesha apho angekhoyo khona. Ngoba ububi obenzeke ebomini bakho doesn't mean uThixo akekho. Sometimes ikhona situations uThixo azivumele ebomini bakho ezingekho nhle ngenxa kuba esazi uba kukho lo muntu afuna ukumkhupha. And unfortunately ukuthi izinto ezikwenza ube ngumuntu amaxesha amaninzi ayizo zinto ezithena ezikwenza ufinishe kamandi. Ake sithi amen. Amen. But uThixo uyazenza and awukwazi ukuzikhethela ukuba yeyiphi into ofuna yenziwe nguThixo kuwe embi ukuze akhuphe lo muntu afuna ukumkhupha. But ayikho into ebaluleke njengokubana kuko konke kodwa uqiniseke into okubana awuluzani noThixo. Ake sithi amen. Apha sifunda khona iBhayibheli encinci istori sasasi besike sacaciswa ukuthi iBhayibheli iyatsho ukuthi uIsrael kwakusenzeka ntoni apha into ba wayenezinto okanye wayekhonza abanye oThixo engenzi according to ukuthanda kukaThixo. Sizozama nje ukuyisummarize abazalwane. But iBhayibheli apha iyaveza ukuthi uEli wayeseyindoda eyayindala enorhatyazo yonke loo nto leyo. But ndiqaphela into yoba xa ifunda iBhayibheli uEli kuko konke mhlawumbi okwakusenzeka eyona nto wayeqina uba singathi mhlawumbi wayibambe apha enhliziyweni yakhe into yokubana kuko konke okunokwenzeka ku-Israyeli but bangakhe baluzane nokungabikho kukaThixo. Because when understand into yokubana nantoni na enokwenzeka okanye nayiphi na into amaFilistiya afuna ukuyenza, even uSathane uqobo lwakhe angenza nantoni na xa uThixo wabo engekho. So noba abanyana bakhe bangenza izinto ezimbi uIsrael abhede but ingase abhede uThixo abe ekhona. Ake sithi amen. Amen. Utho umfundisi eyona nto ezolilisa abantu esihogweni kakuhle kakuhle ngomlilo but ukungabikho kokukhona kukaThixo. So ndike ndibe nombono nyani uba kwana abantu fumanise ba lo muntu uyahleka unemali unento yonke ubomi bakhe kubonakala kumandi. But I understand into yoba uThixo nje sekhona phakathi kwethu. Because xa kuthe kwafika ixesha lokuba kungabikho kukhala nempukane. Once uThixo kuthiwa akekho ukhala nenja ngoba iyafinish uba lo muntu obedalilwe akekho. So ayikho into ebuhlungu njengokumkelwa nguThixo. Yabona njengoba sisindisiwe sometimes uThixo angemkanga ethule. Ayikho into eyabuhlungu njengoba uThixo but nokukhona but kwa i-relationship yakho noThixo ayisafani nakuqala kuba into ebuhlungu. Eyona nto uSathane ke avame ngokuyenza into yobana thina sisindiswe benithashekile apha eminqaba zabanye bengqina bethetha ngokufika kwensindiso apha enhliziyweni yam ndilila inhliziyo yami ligazi into yobana themba uSathane ufikelele kwilevel yokusikhatha ukuba ezi zinto apha ebomini bethu zasikade sizivuyisa zenza ufumanise uba ziyasihlupha ngoku. Sifike thina apha sirhalela xa sibona abantu abashumayelayo uqonde ebomini bakho uboniswa ngalo mntu futhi ungayicingi into yemoto nendlu but uqonde uba okushumayela kwalo mntu ingaske nam ndibe nje. But ezixesha lihamba uSathane eyitshifta uboba ngoku iminqweno yakho sekuzimoto ezinhle nemizi emikhulu iyaphela le kaThixo. So uEli apha kuye kwakukholwa ngqondo ukuba njengoba ne-experience ehambe noThixo ukuba uThixo lo yena makahlale khona. Noba mna ngiyindoda enkulu ndingangabikho yile nto iBhayibhile ethi kwathi kwakukhankanywa igama lokuba itye ithinjiwe waqonda uba uThixo umkile kwaIsrayeli. Ake sithi amen. Ma Church of God kunento enhliziyo
enhlizweni yami endihlaleleyo lately ukuba noba kungenzeka ntoni ebomini bethu, noba yintoni enomchallenge, kodwa into masilwele, masingaluzani noThixo. Kukho konke mhlawumbe okunokusibetha left and right. Kukhona incwadi esiXhosa ethi zihlabana nje ziyalamba. Ayikho into ebuhlungu njengoba kulanjwa spiritually. Ngoba la ncwadi zisukela ekubana zisilwa nje zinkomo ingxaki akho kutya. Eyona nto ebalulekileyo masiqiniseke uba uThixo ukhona in his church. Eyona nto siyizele apha bubukhona bukaThixo. That is why noba kungashunyayelwa noba igqitywa ngemessage xa esekhona lokuthethwa ngaye, asinangxaki uba neeprogram ezilandelayo zingayekwa, because lo mntu esize ngaye sifuna yena. Eyona nto nje entliziyweni nami endihlalele ukuba noba singaxabana nabantu, ayikho into efuneka siyigade uba masingaxabani noThixo. Singalwa nabanye abantu kubekho i-misunderstanding, kodwa make sure uba uxabani noThixo, because sibizwe nguThixo apha. Ake sithi amen. Into endihlalele ukuba uhlutshwa yintweni ukuba itye ithinjiwe. Once ithinjwe le tye kusho ukuthi akho nto izophinda isilwele thina. Akho nto ngoba sinayo nenye into sithembele ngayo kakuhle thina. Into siyaziyo saxelela intweni, umoya ingcwele kwabeka into esisimanga kumephili ngenye imini. Wathi safika kule nkonzo sixelelwa ngegama likaYesu. Ayikho enye into siyaziyo. Sasihamba sitshona emahlathini sithi igama likaYesu. Ngoba into yayilapha kuthi kuba sasisazi uba xa ubize lakhe, uba ubize lakhe, ngokuba kuthiwa igqirha lithwelephi, but siyibiza with a boldness because we understand uba when sibiza igama lakhe noba imoya ibicashile noba ibitheni, iyalilulamela igama likaYesu. Singalahlekani noThixo. Kukho konke sinokukuluza kodwa uThixo masingaluzani naye. Sinezinto eziyivela ukuthi athi umfundisi uKonyana sincokola uba ayikho into ebuhlungu yokuba silahle ezi zinto zisenze sangabantu singabo. Safika sifundiswa ngokuthandaza, sifundiswa ngokuhlambulula, as ijeni ihamba uboma seyihonjiswa le nto uba ungathetha noThixo. Akusekho nito uyothetha emntwini, and uSathane uyazikhomfa izinto eziyivelu yethu. Asingavumi ukulahlekwa nguThixo, because iBhayibhile xa ifunda apho uSamuel uthi lahla noThixo. Thathani ezi zinto nizibulale ukuze uThixo anincede, ngoba uThixo sometimes uthuliswa zezi zinto. Yabona xa kuthethwa ngoThixo wakho ungabocinga uba uthetha ngento spiritual kuphela. Wasebomini bakho into yokuqala icinga imali nguThixo wakho. Wasebomini bakho ungalala ucinga ngemoto entsha, ungacingi ngoThixo lokubizileyo, uThixo wakho. Into thina lefama sicinga ngayo day and night ilizwi likaThixo. Siphikotha inyaniso kaThixo. Sifuna uThixo, sikhalela ukungathethi kukaThixo, ngoba sifuna i-direction esuka kuThixo. Sifuna ukungqina kwakhe, sifuna isitampa sivela kuThixo athi uThixo yiyo le. Ayikho into esumandela njengaloo nto. Thina sifike apha enkonzweni kushunyayelwa ingakubikho ne-appetite yokutya. Ngoba abo bafika ithi phuma inkonzo umuntu ufuna iplate yomngqusho ulambile. Sikhule thina ukutya kungangeni, sifuna uThixo. Uthi my brother kunento engitshaya ngikwazi ukushumayela. Enhlizweni yam ndingcolisekile, liphi bazalwane elivangeli. Bring back elofangeli moya ingcwele. Asingalahlekani nobuthina bethu. Hayi masingavumi bazalwane. Ngoba bangafika bethunyelwa nguSathane phansi, masime. Sithi Nkosi buyisa izinto ezilahlekeleyo. Sifune ezaa zinto sasizivile. Sifuna zona Nkosi. Sifuna la identity ya Church of God. Safika kuthiwa the Church of God libandla likaThixo lihamba ngokwezibhalo. Oh hallelujah. Hayi ngoba xa ume kule ndawo uzochaza yakho into, ukhazalekise ezibhalweni zikaThixo. And uThixo wasibethelela isitampa, this is the Church of God. Ibandla likaThixo eli. And asindawo. Akutajombila sinayo nenye into asiyithembileyo. Ngokuzana le yakho thina siphelela
esitya kuzo thina wethu ukutya kuphelela apha. Asinayo indawo esitya kuyo. Thina sitya apha sofika apha. Kuloo Thixo walapha esamfayo. Thina sasingaboleki neempahla, sasivuyela ukuba noThixo mntakwethu. Uyinxibe noba iintsuku zintathu ayiboni loo nto, kodwa silongeza uvuthixo. Ayikho into emnandi njengokuba naye. Ayisibuyise le nto yokuba naye bazalwane. Eli vesi lithi izinto kasinaye ziphelele, ngoba yonke isiliva negolide yakhe. Why are you worried with the problems zomhlaba? Thixo wethu uphelele. Thixo wethu yedwa unamandla. Hayi ulungile futhi wanele. Akadingi uku-edisha. Wanele lo Thixo sinaye. Wanele lo Thixo sinaye. Safika thina sikhalela nokuthetha ngelwimi. Othetha ngelwimi sengathi ngumntu ongakhulanga. Okhupha amadimoni uthathwa njengomntu ongakhulanga. Usikhathile uSathane. Uyisa Nkosi. Uyisa Moyengcwele. Uyisa Moyengcwele. Iveli yethu uyisa Nkosi yami. Asingavumi uSathane asebe. Asingavumi uSathane abazalwana athimbe. Asingavumi uSathane athathe usuku lukaThixo ebandleni. Siphelela apha thina. Asinayo enye indawo esifidwa kuyo. Asinayo indawo esitya kuyo. Siphelela apha. Ithemba lethu lilapha. Ithemba lethu lilapha. Singawo. Ithemba lethu lilapha. Sithembe uThixo, sithembe uThixo. Ngoba umtyholi bazalwane angazama kodwa ubhaqiwe. Sithembe uThixo wethu. Wow, kuba inhlizweni yakhe wathi kubi. Bafika ububi kwa-Israyeli. Kwafika ukubheda kwa-Israyeli. Ewe amadoda amaninzi asiwaluzile kodwa not uThixo. Not uThixo. Singayiluze into kodwa not uThixo. Singabaluza abahlobo but not uThixo. Singabaluza sibathandayo mhlawumbe neefemeli zethu but not uThixo. Singaxabana nezizalwane kodwa not uThixo. Thixo sikhumbule. Khumbuleni indoda yathi ngenye imini. Yathi Nkosi ndikhumbule. Engabenhlizweni yami ndiyafuna siba kokukhona ukuvuma Nkosi ndonile. But xa unokhe Nkosi uphinde ubuyisele amandla. Undenze Nkosi. Do it again. Kuko konke abazalwane esinokuluza kodwa not uThixo. Praise the Lord. Ayikho into endihlalele njengaloo nto ukuba singahlala abazalwane kule ndawo. But xa sihleli uThixo lo sibizileyo singamva sophelelaphi. Xa si-undermine izinto zikaThixo sophelelaphi. Ngoba umtyholi wenze ukuba ebomini bethu sihoye ubomi bethu more than uThixo. Ayikho into yokuba ufuna uThixo uqale ebaluleke njengaloo nto. Phakamela inyama zona sothandaza igama likaYesu. Akasandala bakoshana. Kimbrasoto koshana bakosaya. Holy Spirit. Librasoto koshana bakosaya. Akemosandala bakoshana. Kuzo zonke izinto esingaphulukana nazo befundisi bami. Kuzo zonke izinto esingaphulukana nazo bazalwane bami. Kodwa singavumi ukuphulukana noThixo. Ndiyabona xa kuthetha ngokuphulukana noThixo wazi kakuhle enhlizweni yakho ukuba zikhona izinto ezikuthintelayo ezikwenza ukuba each and every day uyibone le ukuba uThixo apha kum uyalahleka. Uyiva ikhona le nto ehambayo and uzovele kungabikho kuphele. uSathane uzeba one by one. uSathane unamaqhinga ulisela abazalwane. Ukuthi once kwehla ipresence kaThixo uboya bazalwane umamela sozuvele oyi-1 umzalwane othi ndicela. Bonke bathi Thixo uphakeme, Thixo ulungile. Ngoba ukuba khona kukaThixo kuqinisekisa into uba asidingi into. Zonke izinto esizifuna kuThixo ziphelele. Ukuthandaza nje nabantu namhlanje usuku abathi Nkosi mna manje ngalahlekelwa nguwe. Manje Nkosi ngaphambili sothandaza. Izweni yakho uthi kuzo zonke izinto that I can lose. But Thixo andifuna ukuluza wena. Ubomi bam ndiyabheka ndifumaniseke uba zikhona izinto ezindisokolisayo.
zikhona izinto ezingihluphayo, kodwa kuko konke endinokukuluza ebomini bam, Thixo mandingakuluzi wena. Kuno zonke izinto mhlawumbe ezingayi-misunderstanding, kodwa mandingaze ndilikhuphe igama elithi Thixo andiku-understandi. Ngoba uThixo asimkhonzi ngenxa yokuba siva kamnandi. Asiza ngapha bazalwane ngenxa yokuba enhliziyweni yethu siva akhona amaxesha okuva kakubi. Ngoba umoya ingcwele kuba khona ixesha kungcolise wena. Not every time uva kamandi. Zikhona izinto ekufuneka xa wehlukene nazo uve kubuhlungu kuwe, but uThixo abe kukhupha. Never ubomi bakho ubucompetition omnye umuntu. Ngayifunda loo nto ukuthi ubomi bakho uThixo kunale ndlela kufuna uyiyo. Sozifanisa nabanye abantu. Wena ukule ndlela uThixo akubize wayile ndlela uyiyo. Zikhona izinto uThixo angazifuniyo kuwe, aziyeke kwabanye abantu. That is why uYesu uthi andishiye nomoya ingcwele wonifundisa. Xa ekho umoya ingcwele phakathi kwethu bazalwane, ake simhloniphe, ake simmamele, asingavumi. In the name of Jesus. I need your touch. Wow.